Parlamentu Nasionál hahú debate espesialidade ba orsamentu munisipál. Maioria deputadu sira husu governu aumenta kompeténsia munisípiu sira atu buka reseitas. Kestaun ne'e hato'o iha ámbitu debate Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ne'ebé aloka ba munisípiu sira iha Kinta ne'e. Tuir deputada bankada Fretilin Maria Angélica Rangel no Cedelizia Faria dos Santos husi bankada CNRT, durante fiskalizasaun iha munisípiu sira, nota katak maioria munisípiu sira rekolla reseita liu de'it husi publisidade sira. Tanba ne'e reprezentante povu ne'e konsidera situasaun ne'e hatudu munisípiu sira seidauk hetan autoridade plena atu jere fonte reseita hotu ho nia impaktu ba dezenvolvimentu lokál. Ami haree katak reseitas ne'ebé mak kobra husi munisípiu sira-ne'e foin mak ida be promosaun sira iha be, iha estrada sira-ne'e, publisidade sira-ne'e. Maibé reseita sira seluk, ministériu em si seidauk delega kompeténsia ba iha munisípiu sira. Prontu, iha reseitas balu ke la'ós kompeténsia husi munisípiu, tanba ezemplu hanesan fatuk, rai-henek sira-ne'e, ne'e kompeténsia husi nasionál nian tanba lei mak dehan. Maibé ha'u hakarak husu dehan katak se karik direitu munisípius nian, ita mós tenke fó delegasaun de kompeténsia para atu nune'e sira mak besik iha ne'ebá para atu halo rekollimentu de taxa sira-ne'e tanba ita haree husi reseitas ne'ebé mak ita dehan reseitas não petrolífero, iha kada munisípiu sira-ne'e, sira arrekada reseita sira-ne'e la to'o espetativa ne'ebé mak ita hotu hakarak para atu nune'e reseitas não petrolífero ne'e bele kobre hodi sustenta ita-nia mákina Estadu. Reseitas munisípiu, tanba dala barak sira hatete ba ami ne'e reseitas ba publikasaun de'it. Maibé sira mós rekolla munisípiu nia reseitas ne'ebé mak transfere direta ba nasionál. Entaun ami husu para finansas mós bainhira koleta osan ne'e bele fó-hatene ba sira, para sira mós bele hatene dehan sira-nia osan ne'e hira. Se lae sira dehan ba ami mak ida publikasaun, publikasaun de'it, maibé osan ne'e rekolla munisípiu ne'e bá tiha kedas nasionál. Favór ida ami hanoin katak interliña ministeriál sira-ne'e halo koordenasaun para ita ajuda mós ita-nia munisípiu sira para sira mós iha informasaun ida. Balu iha, balu kor la iha loos, ami sira-nian dehan mak 1000 oan ida, 5000 oan ida, ami hanoin katak ne'e, ami preokupa mós ba situasaun ida-ne'e. Nune'e, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral esklarese, prosesu delegasaun kompeténsia ba munisípiu sira sei kontinua tuir etapa legál sira, bainhira munisípiu sira asume ona podér lokál. Reseitas, lei iha prosesu la'o, mas de vez em quando reseita sira balun. Ita atu kobra mós kondisoens mós. Tuir loos festa sira taka estrada ne'e tenke selu hotu. Lori karau mós tenke selu. Mas depois komunidade hametin kondisoens aat hela ne'e. Ne'ebé ita la'o, mas iha reseitas balun sei kontrola husi governu sentrál tanba ita seidauk iha podér lokál. Kuandu iha ona podér lokál, ita bele hahú hala'o servisu ne'e tuir lei finansas munisipais. OJE ba tinan fiskál 2026 ho totál biliaun 2 resin, husi valór ne'e, munisípiu sira simu kuaze millaun 116 resin. Orsamentu ne'e sei apoiu dezenvolvimentu programa prioritáriu sira, hanesan saneamentu, inkluzaun sosiál, turizmu, investimentu no diversifikasaun ekonomia iha kada munisípiu. Adriano Verdial, Benvinda Ximenes, GMN.